Aluukkunaasiit Sisimiut timersortarfianik malinnaaffigissagut aallartilerput. Tassalu angutini Aasiaat Volley aammalu Sisimiunik AVS malinnaaffigissavagut. Arsartussallu aallartittussat taagoqqaalaassavagut. Tassalu siullermik AVS-ip Aasiaat Volley angutitai. Aap, nummer 9, Hans Reimer, træneriutigaluni arsartussaq. Nummer 12, John Geisler. Nummer 6, Kasper Nielsen. Nummer 2, Peter Davidsen. Nummer 8. Nummer 8, Karl Angutinnguaq Lyberth. Karl Angutinnguaq Lyberth. Nummer 4, David Brandt. Nummer 41, Malik Davidsen. Nummer 14, Nukannguaq Martinsen. Aap, AVS-imilu angutit ukua arsartuussapput. Nummer 2, Ilannguaq Christensen. Nummer 10, Christian Johansen. Nummer 5, Mads Siegstad. Nummer 6, Ulloriaq Berthelsen. Nummer 17, Lars Peter Møller. Nummer 9, Johan Kleist. Nummer 7, Rafael Rosing. Nummer 4, Anton Sylvester Lilleør. Nummer 8, Steffen Ringsø Nielsen. Nummer 3, Ilannguaq Petrussen, sungiusaasuutigaluni aamma arsartussaq. Aammalu nummer 11, Mika Sommer Olsen, aamma sungiusaaqataasoq. Taamaalillugit aallartipput. Uinni siulleq AVS-imut. Uinnarlu siulleq AVS-ip pissarsiarivaa. Unamminermi aqutsisuupput første dommeritut Efraim Ole Kreutzmann, anden dommeritullu Nukannguaq Ostermann. Anton Sylvest Lilleør saaverluni ingerlavoq. Nitsinat qaninaarpallaarlugu iluatsinngilaat Aasianniit taamaalillugu saavissapput. Karl Angutinnguaq Lyberth. Assut kusanartumik aallartitsivoq. Iluatsippallaarnagulu Aasiaat Volley. Nummer 17, Lars Peter Møller, AVS-imik aallartitsivoq. Aamma anisiinnarlugu. Aasiaat Volley, nummer 6, Kasper Nielsen. Naamik. Anisiinnarlugu. AVS. Nummer 5, Mads Siegstad. Aallartinnerani aasiit normui sungiunniagassat. Aalisorigaluaramikku Aasiammiut kisianni arsaq iluaniissimavoq. Mads Siegstad aallarteqqilerpoq. Tassa. Berthelsenip saamiu arsaq anisiinnarlugu. Nukannguaq Martinsen. Nummer 14. Arsarlugu tunisaraa nummer 7, Rafael Rosingip. Akeqqami paanianut taamaalillugu patippaa. Taamaalilluni AVS 6-3-mik siuarpoq. Avataammaniuk. Illersuisut poorskipaluttunngooq. Aap. AVS 45-tillugu. Rafael Rosing aallartitsilerpoq. Kaminik naakkaluara anisiinnarlugu kisianni. Rafaeli aallartitseqqissaaq. Aamma iluatsillugu. Akeq tunniussani peqqitsunnguaq. AVS iluatsippaa. Saa. Appallaullu. Aasiammiut. Saavani normoqannginnamik uggornalereerpoq. Suu, Karl Angutinnguup massarammiuk. Aasiammiut arlaat minutsit ataatigut paani aappaanut isersimagami. Taamaalilluni Mika Sammer Olsen aallartitsissaaq. Aamma iluatsillugu. 10-5, 11-5. Minutsit attortorpai arsaq angoriarniarlugu. 12-5. Mika Olsen. Lilleør. Nummer 4, Anton Sylvest Lilleør. Lars Peter Møller. Mikap tunniussaa naatsunnguaq taamaalillugu torrallappaa. Takortuallaanngitsunnguamik. Anton Sylvestip patittarpaa. 15-5. Aamma atsooqatigiipput. Mads Siegstad saavatigut aallaraluartoq. Mikap Unammineq tunniukka. Nummer 9. Hans Reimer. Iluatsippaa. Aasiaat Volley arfineq-marlungaarput. Tassa. Tuttunaarami. Tunuani allaqqasut maliinnarlugit Liliua aallartitsilerpoq. Nummer 5, Mads Siegstadip anilleqimmat. Smassipallaannarpaa immaqa taama oqarani. 18-7. Mads Sylvest Lyllev. Artitsivoq. Aamma iluatsinnaavoq Aasianniut. Taamaattornissaq ilumagipajaaraluarakku sivisinnerusukkut. Immaqa satiuna ajorsartutut. Ajorsareersutut inissiinnarpat. Kak. Itsaattoramikkit. Anton Sylvest. Anton Sylvest, ja. Sylvesterimi taangajavippara. Aamma paatsooqatigiilaarpoq Aasianniut. Sungiusaasuat timeout qinnutigivaa. Taamaalilluni. 21-7. AVS siuaqqavoq. Tassa ullumikkut aallakaatitassatsinnik kingullerpaaq. Aqagu aamma aallaqqikkumaarpugut. Sekundit 30 qaangiutereermata. Antut. Aallartitseqqissaaq. Opstillingsfejl. Aamma saavigooq. Piareersimanngitsut. Dommerit ulluni marluk saqqummeraangamigit tassa aamma saavitut isumaqarpoq. Asserlualaavippa. Akkak. Karl Angutinnguaq assut smallilertaraluarpoq. Aasiaat Volley. Luataavipput. Lutimitsoorpat taamaalillugu. Aasiammiut arsaq tiguaat. Nummer 8. Aallartitsissaaq Karl Angutinnguaq. Lyberth. Kivikkamiuk. Aammalu dommeri taama ussersorpoq. AVS, nummer 17, Lars Peter Møller, aallartitsilerpoq. Aamma nikeriajaarnerarpallaarpai, taamaalilluni pointinnapput AVS-ermiut 22-raarlutik, 23-raarlutik. 24-8. 24. Pointi kingulleq pissarsiariguni Kusatsi siulleq ajugaaffigissavat. Isiginnaartuuginnarpoq paaninasoralugu taamaalilluni. Aasiammiut arsaq pissarsiarivaat qulingiluaraarlutillu. Quleraarnissaminnik periarfissaqarput. Out. Immikkoortoq siulleq taamaalillugu naammassitippaat AVS Sisimiuniit. 24 25. 9. 9-mik ajugaallutik. Unammineq aallarteqqeriarpat ittoqaqqissaagut. Mikrofoni anikkallarput. Ja. Piareeqqileriarmata. Immikkoortoq aappaat aallartissaaq. Minutsi. Anguallaanngikkaa. Immikkoortoq siulleq Sisimiormiut ajugaavaat. 25-9. Taamallu ingerlaannassappata. Immaqa pissanganarsinngitsoolaassapput. Neriuppunga Aasiammiut oqaluuserisimagaat qanoq iliussanerlutik. Aallartilerput. Aasiaat goali nutaajusorujuuvoq. Aallartilernermi piaqqat tunniussatik iluamik inissiffigineraat takulaassavagut, Aasiammiut iluamik inissisimannginnamik nikisilaarpaat. Aaka, aana dommeri tikkuartuuvoq qanoq inississimanersut. Piareerput. AVS siulliullutik aallartissapput. AVS-imi nummer 9, Johan Kleist. Aallartitsilluni piareersarpoq. Aamma piareerneqarpoq. Iluatsillugulu. Iluara. Qanoq tummaqqusaatiginersoq titarneq tummalallattunaramiuk aallartitsisup. Sikajaartoriarluni dommeri unitseriarlugu ungilakkunanngiusut kumippaa. Aap. Asseeriarput iluatsinnasoraluarpaat Sisimiormiut kisianni dommeri killiliinngaanniit siggaqqavoq. Tassa asseerianitsi attorsimagamiuk. Nitsi attorneqarsimammat taamaattutit Aasiaat Volley pointinnapput. Karl Angutinnguaq Lyberth aallartitsivoq. Juaap tunniussani sakkortunaarlugu tunniuppaa. Aaltup. Illuuna patillualaavittarpaa. Aap. Aamma iluatsippaat. Tassa taanna tunumut anguseriartorneq akornusiineruinnartarami. David Brandtip ilani annaasseriartoq akornusarpaa. Nukannguaq Martinsen iluatsinngilaa. Mads Sylvester, Sylvest. Madsimi taarusuppaa Antuut. Anton Sylvest. Aallartitsisarnini iluatsippai. Aakuasi aamma Aasiammiut arpajaarluni aallarami. Aamma. Aamma iluatsinngilaat John Geislerip. AVS-imi takuara isertissimagaat aamma nummer 8, Steffi. Steffen Ringsø Nielsen. Taamaalilluni timeout qinnutigineqarpoq. Tamatumuuna siuartippallaartinnagit immaqa. Misilipput. Akornuseriavissorniarsarilerpaat. Soorlu una aatsaat Aasiammiut qanoq inississanerlutik qulakkeerluaraat. Takuariartigit. Paarlaapput. Nummer 41 anivoq. Malik Davidsen, iserluni nummer 9, Hans Reimer. Piummap ataani, Lars Peter Møller. Sakkortunaariarnermik. Itseqquugamik. David Brandt. Iluatsinngilaa. Lars Peter. Aallartitsissaaq. Iluatsippaa. Out. Iluaq. 8-3. Aallartitsillualaavittarpoq Lars Peter. 9-3. Lars Peter Møller piareersarpoq. Aallartissallugu. Agguasuata. Tigunerluppaa. Aap. Aasiammiut. Aamma iluatsiffeqarpalunngillat. Iluatsinngitsoorpaat. AVS, nummer 10, Christian Johansen. Aamma siaaraluarluni initsi attortorpai Steffen Ringsø. Nummer 14, Nukannguaq Martinsen aallartitsivoq. Susoqartoq. Iluatsinngilaat. AVS aqqaneq-marloraarpoq. Ulloriaq Berthelsen aallartitsissaaq. Assa. Assa. Kaali Angutinnguaq Lyberth torrallavillugu smasherpaa. Akeqqatik tupatserujussuarput. Nummer 12, aallartitsivoq. Iluatsinngilaq David Brandtip. Steffi. Aallartitsissaaq. Atersuaq. Aamma iluatsiaap aammalu iluani pulasoortuni. Kisianni iluatseruttorlugu. Suu. David Brandtip akeqqami paanianut iserami. Piareersimanngitsoorfigalugu. Angameringitsoorpat. Sulilu Steffi saavertuarsinnarpoq. Qasusoorpoq. Iluatsinngitsoorpaa. Aasiaat Roli. Kasper Nielsen aallartitsivoq. Aamma John Geislerip illuanut sallaatsunnguamik inisseriaraluarlugu iluatsinngilaa. Avias Johan Kleist. Aamma akeqqami arsaaffianut pulagami. Taamaalillugu Aasiammiut arsartiguaat nummer 8. Karl Angutinnguaq. Lyberth aallartitsivoq. Kusanavissumik asseraluarpaa kisianni aamma nitsit attoramigit. Dommerinik sikkerneqarpoq. Antut aallartitsilerpoq. Anton Sølyst. Aami. Johnny Geisler iluatsinngilaa tulleriit marluk. Illuanut periarfissamik tunilluartittaqattaaraluarpoq. AVS nummer 4. Timerluppaa. Ulloriaq Berthelsenip taamaalillugu massakkut AVS-imi John Geisler aallartitsissaaq. Opstillingsfejl. Første dommerip nakkutigisassai taama oqartoorlanga. Anden dommerip aajuku isumagai massakkut. Out. Anisinarlugu arsaq. Lars Peter Møller. Meerannguaq arsaaffikkoorami unitsittariaqarami unammineq. Taamaalillugu aallaqqaataani saaveqqissaaq. Steffip. Lars Peter iluatsinngilaa aamma. Nummer 10. Christian Johansen. Christian Johansen aallartitsissalluni piareersarpoq. Tassa nalinginnaasumik første dommeri anden dommerillu suliassarivaat soorlu siusinnerulakkut aamma oqartugut. Aap, aatsaat suliassani suliarivaa anden dommerip. Arsamik tigusisussat nakkutigalugit iluamik inisseqqanersut taavalu første dommerip saavertut isigisussaavai. Aana iserluni ilitsersuutilerpaa allagartaq. Nammineq sungiusaasup tunniunnikuusaa taanna atortussaagamikku. Allaanerusinnaannginnami. Suu. Taanna najoqqutarinngikkuniku tassa pinerit tamaasa pointinik annaasaqartussaapput. Unammisut inisseqqanerminni saavertup aallartinnerani sanileriiaat imminut sanimut qaangersinnaannginnamik taavalu aamma siuleriiaat siumut tunumulluunniit aamma imminut qaangersinnaannginnamik. Taakkortaa tassa ajutuussutigisaqattaarpaat Aasiammiut. Tassa aamma taanna. Iluarsipput. Ukua massakkut isikkoq ajunngilaq. Arsaq akornutigillerpat aana aamma. Aamma iluatsinngilaat. AVS 23-raartillugu. Saavilerpoq Christian Johansen. Peter. Hans Reimer, illuanut. Aamma Lars Peter. Aamma anisiinnarlugu. Anisiinnarlugu. Takanna piareersarpoq nummer 14, Nukannguaq Martinsen. Aallartillualaavissorlugulu. Stiffip patittorsuugaluarpaa. Assigiinngissuseq eqqorlugit arsaq animmat. AVS pointinnappoq 24-raarluni. Tassa pointit tassa pissarsiariunikku. Overtræt. Isigak ilivitsoq sinnerlugu iserami. John Geisler aallartitsivoq. Aamma ajunngilaq. 14-24. Aamma anisiinnarlugu. Anisiinnarlugu taamaalilluni immikkoortorpaa aamma naammassivoq. 25-14. AVS-imut. Immikkoortoq pingajuanut aallartinnissatsinnut aasiit unikkallaassaagut. Taamaalilluta mikrofoni qamikkallarpagut. Ja, immikkoortoq pingajuat. Aap aallartilluinnarpoq. Taamaalillugu unammisut malinnaaffigisagut AVS Sisimiut aamma Aasiaat Volley. AVS Sisimiuniit immikkoortut marluk ajugaaffigivaat. Massakkullu immikkoortoq pingajuat aamma ajugaasinnaagunikku unammineq tamaat ajugaaffigissavaa una. Aallartilerput Aasiammiut. Karl Angutinnguaq Lyberth aallartilerpoq. Tassa aamma masserluarpaat. Antut. Antut. Aallartissaaq. Aamma iluatsittoq. 2-0. Aana iluatsillugu Hans Reimer. Atippaa taamaalillugu. Arsaq pissarsiarivaat ataaseqarlutillu namminerlu aamma aallartitsisussanngorluni. Aammalu iluatsippallaarnagu. Eqqaamanerlunngikkukku pingajussaa taamak saavernermik kukkuvoq. Ai. Assa. Torrallattara. Ulloriaq Berthelsen. Tunilluarneqaajussu. Aamma massakkut AVS, Steffi. Aallartitsissaaq Steffen Ringsø Nielsen. Torrallallugu inisseriaraluaraat piareersimaffigilluaramikku AVS-ermiut asserluarpaat taamaalillugu. Steffen aamma aallartitsissalluni piareerpoq. Sakkuanisiinarpu. Anivoq. 6-1. Nummer 2. Ilannguaq Christensen. Uiginnatsitsimmat ilaasa nuannaarluinnarpaat. Sakkortulaarpallaarlugu. Arsaq avataanut anisiinarpaa. Soorlu ukua anisimaqqaartut ilai immikkoortut pingajuanni isaatissimagaat. Ilannguaq Christensen aatsaat aamma iserunarpoq. Ai. Rosing. Rafael Rosingip. Itse qulaatinngitsuulaarpai. Anisiinarlugu, avataanut. Ilannguaq Christensen, AVS-iminngaanniit aallartitsilerpoq. Aamma, aamma. Qulaapalaarnagu qulaap. Sikkerseeqqaartussaagamiuk. Nå, annaapput taamaalillugu. Dommeri sikanngitsoq aallartissimagaluarami. Tassani iluatsippaa. Pitsaaneruvoq allak. Ilannguaq Christensen. Taamaalilluni puljemut pissarsippaa AGF. Ai. Juat. Agguariarpoq immaqa isumaqateqanngitsoorluni. Suu. Tunumiittoqarsoralugu, tunumut tunisigaluarami. Suu. Assa. 10-4. Taakku aallartitsilerpoq Ulloriaq Berthelsen. AGF-iminngaanniit. Aallartilluarlugu. Nivoq. Atta. Ajoo, dommerikillu kukkullugu tikkuartoraluarpoq. Sooruna illuanut tikkuaqqasut. Aana suli aallartinniarsaripput. Aap. Iluarsivat. Suli saaverpoq. Ulloriaq Berthelsen. Assa. Paaniminni isingatsiarluni. Pissittoq. Tuussuaq. John Geisler. Taamaalilluni Rafael Rosingip. Iluatsippaa. Meeqqat pinnguaqattaalaarami ulorianalaajup. Suu. Inissisimanerannut akunnattuunngatilaarpaat. Aana dommerit. Uninngilaarpugut. Nukannguaq Ostermann. Aana dommereq. Tassa taanna suli allagartaraasiit. Aasiammiut tunniunnikuusartut nammineq eqqortinnginnamikku. Taannalu Nukannguup isumagisussaavaa iluarsineqarnissaanut. Aap, soorlu aatsaat iluatsittut. AVS aallartitsinissaminnut piareersimavoq takannalu. Aallartitsisussaalluni Rafael Rosing. Dommerit piareerneqarput. Ai. Atinnerlulaara Antu. Aasiaat Volley puunnginnappoq. John Geisler. Aallartitsissaaq. Nummer 8, Karlanngutinguaq Lyberth. Nitsiattorsimagamigit. Ilannguaq Christensen iserpoq. Saassussisussatut. Aammalu paani iserfigalugu. Saavertup. Karlanngutinguaq. Saaverpoq. Aamma avataani anisiinnarlugu. Knuutinguaq. Aallartitsivoq. Torrassakkaluartara. Torrassavillugu angumerivaa. Aviis unittoorput. Ilannguaq sikringiisussarput. Qisuarianngitsoorluni Aasiammiut taamaalilluni iluatsippat. Suli Karl Knuutinguaq. Assut eqqaamajuminaatsikkunarpat. 10-13. Aamma isaasalerlugu oqaatigisinnaavara AVS-imi første holdiunerusut aniakaanikuugamik. Taavalu ukua paarlatsissamaataasut tamarmik misernikuupput. Suu. Taamaakkamik unammineq unikaallannerusutut isikkoqarpoq massakkut. Naa. Attoriartuusaarinngajakkunaraluarpa. Ilimmat. Anton. Anton Sylvest. Oqangajaippunga qaa pateruussuarniaruk. Hans Reimer smasheriagaa aniinnarmat. AVS 16-ereerpoq aallartitsilerlunilu. Aamma naamik iluatsinngilaa Nukannguaq Martinsenip. AVS 18-ereerluni siuarpoq. Toqqusaaq korrektortuarami. Steffen Ringsø iluatsillugu aappassaattornermini illuanooriapallappa piareersimanngitsoortillugit. Time out. Aasiaat Volley. Periarfissaq kingulleq akornuserniavissorniarsarivaat tassa. Suu. Una sætti ajorsarunikku unammineq tamaat aamma ajorsassagamikku. Oqaatigilaarsinnaavarput illuatungaani arnat AVE KTV-lu unammimmata. Sættit marluk siulliit marluk AVE ajugaavai, massakkullu 22-21 siuarpassuit sættit pingajuanni. Naligiittorujussuupput pasippat. Aallarteqqilerpugut angutit aallakaatitagut AVS aamma Aasiaat Volley. Aallarteqqipput time out-ereerlutik. Geislerip tungaaniit saassukkaluarpaat akeqqani, kisiannili arsaq iluatsinnagu aamma patinnerluppaa. 10, 20, 10. Ai. Tassa illualaavipput Aviasormiut. 21-10. Suliuna Antut saaveqattaartoq. Suu. Tamakkilaarunarpaasinnaavoq. Naamik. Tassa John Geislerip tunuaninngaanniit patikkaluarpaa manitseqquinnarlutik. 23-10. Antut sukataavippoq. Anton Sylvest. Lilleør. Aamma. Aamma naamik. 24. Pointi kingulleq uani iluatsikkunikku ajugaasavaat. Antut matusinnaassavaa immaqa. Nammineq. Aajuna. Aamma tassa. Iluatsinngitsoorpaa Aasiammiut taamaalillutik. AVS Sisimiuniit 25-rluni immikkoortut pingajuanni ajugaavoq. Aasiammiut quleraartut. Unammineq tamaat isigalugu tassa AVS 3 pointinik pinnappoq. Arnat uku unammisut assut naligiittorujussuugaluarput. Piffissap kingulliup ingerlanera filmiliut saqitissinnaagunikku malinnaaffigipallassagaluarparput. Massakkut arnat 25-25-eqqipput. Time outeramik. Time out. 25-25. Kingulliit takoriartigit taakkunani. AVS sætsinik marlunnik ajugaarnikuuvoq. Uani sætsit pingasut naligiipput. Isillualaavissorpa. KTV ataatsimisiorpoq. Patinnagu arsaq ingerlateqqaalaaramiuk før bold. Taamaalillugu dommeri siggarpoq. Takannalu Ifi aallartitsivoq. Patillualaavissora. 27-26. AVI-mut. Uani. Sassarsiarunikku. Aamma ajugaassapput. Eufemia Kreutzmann aallartitsissaaq. Inaluk Zeuthen. Aammalu. Tassa taamaalillugu unammineq naammassivoq. Immikkoortut pingasut ajugaapput. Ja, taamaalillugu ulloq takkajaalaarpoq naammassinialissavarput, aqagumut immaqa naggasiullugu qilanaartuusersorutsigu kikkut unammissanersut siulliullugit. Aallakaatitassavut tassa aqagu marlunngornermi. Aallarniutigissavagut angutit GSS aamma I-69 aamma pissanganarluinnartussaassapput. Aqagu qeqqaniit. Taavalu ataatsip qeqqaniit arnat I-69 aamma GSS malinnaaffigissavagut. Pingasut qeqqaniit angutit I-69 aamma AVS. Tulleriiginnarpajaanik I-69 unammissapput aamma AVS-imut. Tallimat qeqqaniillu arnat AVE aamma Aasiaat Volley unammisut malinnaaffigissavagut. Ullormullu kingulliullugit arfineq-marluk qeqqa KTVE aamma AVS unammisut aamma malinnaaffigissavagut. Taamaalillugu ullormut maani aallakaatitsinitsinni qujassaagut isiginnaartunut aqagulu. Maanga aamma iserlutik isiginnaariarsinnaapput, assut pissanganartaqattaarput unammisut taamaalillugit peqataaffiginiassagatsigit. Ullormut qujanaq aasiit. Iserneq akeqanngilaq, isiginnaariarluarniarisi, sinilluarisilu manna. Ja.